non pen pick up nang hang lo di X1 September nang kali lo ang kila so chik long lo nang nam pi manang nam pi ma pa kini pulang hang he ni gi nang long ek thang sang hang lo di nang ri pi ang po pa dang e chi so pik pik li po beginning of the world ke vai f ta ke vai f pi kong nam pi nang po pa ni gi ikko kha non pen sang hang Aktivai F ni men plus nang kili sini sumada bisa do ye na polong chi hang lai phan nang hang di bisa rong no nang pai ki mat dang hani pasik sak ri ho hanang polong chi hang sono pai ta soni pai ki aning kan wang ke vai F ta nang nam bi put pai ku long dang phan ti ani barong pi dang supi han ki di phan ye kai ta la sono chok lo ipu nang hang ai pa ni pu bineng cek re nang long nang hang ni nang jar pa chin ni lo ni nang pinang po hang hai oi ai ke pusa ta ri nang mong ta the nang hang rang vet lo nang la nai chu tu le ang vet lo ke nang mong pi the oi ni na ten lo ma ho